Ken kota o masala ŋa xempe no kube nanti Allah fare ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Kamanen de ɲamari nanta na farinaxu ŋa na bangandi. Annabi ɲimme gar farinaxu ke a ga da banganden joppa. A ga xirindi na Makkankon xiri na a koŋi danga nanti i ke xibaru xore yani maxa ya ga falle a ga rini. I ga da wori i ga i xibarin tey nanti i nan xawe na du tangayi. Abu Lahabi ga da digan bure be ko annabi ɲimmen danga ko ta wadu mugu. Allah subhanahu azza wa jalla xa ga da fo be jogu ken kamma wadu mugu. I ken palle Allah subhanahu azza wa jalla da ay ɲanxana nabi ɲimmen kamma suratu Shu'ara noxo ŋa. Nanti danga, wa anzir ashirataka al-aqrabin. Muhammadu, an pabanka dun ko kubeni tintonga ŋa kun i gongo. Banu Hashim yani, ado Banul Muttalib, ado Banu Nawfal, Banu Abdu Shams, Abdu Manaf remu. Ku Abdu Manaf ku dan ku folla ku xoro kundu, aramu ku. Annabi alayhi salatu wassalam, kamanen de ɲamari a na xirinde joppiye. Ke ɲa na kota nga ti, dawa ŋa a sunna ɲani, dawa gume xirinda na na xirinde joppa, a ɲime kore noxo. An nan goli ɲa ɲaxu ŋa, an gi sirondini moxo be, an nan goli ɲa lemmu ŋa, an nan goli ɲa an kadunko ŋa, an nan goli ɲa an debe dunkonu ŋa, keme tora ga ɲini ken kamma, ganta a xulleni ku ŋa nanti, dawa, a tunŋaranka xun dabarinde ɲanna wonta, a debe dunkan dabarinde ŋa. Na dabaran paban kan noxo ŋa, a xuti ɲani. Tora be ga seren kitana ke ŋa, amin tan kitana ŋa na daga dabari tunŋaranko ɲana xa ŋa. Aywa, annabi ɲimme ke keta alayhi salatu wassalam, a ga da golle ke joppa, a ga da bangandi ne dabari dawa ke ya, moxoni be ni ga Quraysi kan ko maxa i ga gajaŋa i na i joppe. Gajanki tu be ni ga maxa i ga gajaŋa, gajanki tu ku joppe. Gajanki tu fana be ga da wutu kata annabi ɲimme alayhi salatu wassalam ken na miso den gajanki te ɲa na miso. Ba nanti kun maxa yimme ko fo xore. Anti maxa ko nanti kene fi sobe, anti maxa ko nanti kene fi a ga tale kane. Idan o ga na miso ta miso nduku i wose. Idan ni miso nde ke wutu ku ŋa, na ntorinta ko ta annabi ɲimme ŋa sallallahu alaihi wasallam, i ta xoro xondi fa. I garan place ni ŋa, i na ya ɲana soy foy, i ga diga mun ko ŋo, i ga misono. Anni mu kwa, hada ibnu Abi Kabasha yukallamu min as-sama. Abu Kabasha remme ke a fay ke kundu, a ga tini nanti, awa, i wo digamuni ke danga, digame be ga gili kamu ŋa. Minati hada gulamu Abdul Muttalib. Gulamu Abdul Muttalib, Abdul Muttalib lemine ke a fay ke kundu, yukallamu min as-sama. Idan, Makkanko, i kun ŋa, i ke méthode fana kundu sasa i ga da wutu. Ke méthode, ke wo finna duna di harandan kelenki. Soron na me ɲi dawa gume ŋa, i na miso. I na miso, a ga ri biren be a ga jofe, na fo kuŋi i muno ninda, i kunna ti kamanani, ولهذا tuwanu ɲimani ga tini آلهتهم. فلما عاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم آلهتهم. I ga kube ni batani bi jofe ni i hayba yunko. وسفه أحلامهم. I kun ga kube ni gi maxa haqqilantu xoro, tuwana xoro. Annabi ɲimme nga jofe na kun ŋa ni traité ko xawyu ɲani nta fotu, haqqilan loxo ɲani. A ga jofe ma ga sikki kamma, na ko Makkanko na nanti da, والله يا قوم، لقد خالفتم دين أبيكم إبراهيم. Xa faaba Ibrahima diina, xa bagi, xa nta xa faaba Ibrahima diina. Ken bire, jahili gankaxu, mburu yebe, da ɲoŋo yebe, gi sondo mun noxo ŋa su bogu kata Nabi ɲimme ŋa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Misonde ke i da famu keta nanti, Misonde ke yimme baane ntaxa, a ra ntaxa foto no annabi ɲimme ŋa alayhi salatu wassalam. I giri nan daga, i na méthode tana wutu a ga ni, na do faba tugunne ke yimme wara me. I giri nan daga katta faba tugunne, faba xoore ke yi, Abu Talib. Nanti Abu Talib danŋa, ken bire Abu Talib a na Banu Hashim xirisen na ya kota. I ti Abu Talib, bago dan ke renme na xanŋa. O na kitten konko bakka ke golle be a ga da joppa. An ta ŋo ɲancigo ga da wara a ga finna ke digame ko ŋo maxa debe ke noxondi. Yo ken ta ke Abu Talib. A da fere ɲa ta ni mulli ɲillandi bakka du kamma. Ni mulli mbagu du kamma. Farin continue i dawa ŋa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ken bire ke ta, Quraysi ganko ŋa i jofe, degere be o ga tini, i kiɲe na idmarun dabari, hiqdu ŋa, a do adawa ŋa. Al hiqdu wal adawa, yani, i kiɲe xutu laxe ŋa kata annabi ɲimme ŋa, a do xonna xullaxe ŋa. Fo bure na taxundi annabi ɲimmen kaane. Yo, i toxo ke ta, i ga me ɲonqini. I ga me ɲonqini, i ga me sondomu bonondini. I ga digamu beni koŋo ke ta, annabi ɲimme ke kamma, baane ntaxa baane découragéndini, baane ntaxa baane jarxana. I sage na me buttu ɲa kalla mamandi katta annabi ɲimme ke sallallahu alayhi wa sallam. I yille gilli nan daga katta Abu Talib, i ta fillandi xadi. I ti Abu Talib danŋa, إن لك سنا وشرفا ومنزلة منا. An cino, o noxon ŋa an cino xoro. An ci ga xore ɲan debe ke noxon ŋa. An maxa man xore ɲani. A di ɲodu mura maxa nanti an ke renme kundu, an ŋa xi ke renme ke. A ga kebe de bari nan na kaba na wara ma kaba. O ra nta muɲini. إنا والله لا نصبر على هذا, o ra nta sabarini ke kamma. من شتم آبائنا. Ayo fabani kana. Ayo fabani kana. وتسفيه عقولنا. Awo haqilun xa ɲaana xo komo kunta fotuwa. No haqilu ɲa xo nta fotu. وعيب آلهتنا. No munoni xa mana o kamanani, i kunta tini munoni, o kuwantini munoni. No kamanani xa, ne xara gana hayba yulli ni gonoti. Aywa. Mais sere gana digame su ko Makkan konda ŋa kota. Bawni deba ɲa gani keta. A giro annabi ɲimme naxa ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Ken deba, i kunŋa an ga na fofo ko ŋi da i ga jaabi debe deberni ken niya. Nanti kunŋa i ga di fabani ɲi kebe kamma i ra nta ke malla. Wadi fo be da ŋa at-taqlid. Nan mali nan bar tonŋun batta de, hujja sunti maxa ga fati, o ga do fabani ɲi kebe kamma, o ra nta gilli ken kamma. Ken ɲa na Allah ga dali subhanahu wa ta'ala xibaare ŋa Qur'an ya. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. I nda ti da, Allah ga kebe an xara xara batu i na ti no, o ga do fabani ɲi kebe kamma, o nta gilli ken kamma. Yala huma hari gana ɲi ga di fabani haqila loxon tangollu ɲa kamma i ni fabani mbatta ba. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول. I nda ti da xali katta Allah di faren ŋa. قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. O ku do fabani ɲi kebe kamma o se. أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. Hara ga na ɲi saranu ku ga nta fotu, i ga nta kandene yimme ni batta ba sisi ni, i ni kundu ɲa yi. Lada batana ncuno kundu ɲa yi. Haqilen ga nta har fo be wutu an ke ɲa da bar. O biren be annabi ɲimme ŋa alayhi salatu wassalam. A ga da wori mushrikini ku toran ŋa, mana fili kapanu ku toran ŋa ga gaboye njoppa annabi a kamma. A ga da gaboye njoppa a sahibanin kamma. A ti danŋa, a ti kebe i ga xa xilli katte. Fini filli yani. A ga na ɲa fo sire, xa taxen na siro duna, xa taxen na siro lahara. Bawoni, a ga na ɲa fo sire ɲa da gari katta xay xa ndin cara xare me ɲani ŋa, ma kanke ɲani ŋa xo xa moxo. Duna sunari kattoyi, xa na ɲa jamu dun konu. Xa taxun xa na yille sirono lahara. Illa ga na ɲa fo bure yi megeta, an ti fo bo duran torono xa kun. An ti fo bo duran torono katte. I da manna ɲa yille gilli délégation sikkandi i da formé, i daga katta Annabi faaba xoore ke xati. I ga daga katta Annabi ɲimme ke faaba xoore ŋa, i ti danŋa, i toriya, an na fayi, kacira ga tefini Mamadu xibaare ke moxo kebe ken ga fe wala ɲima wara na mayya. An ga nti mulan tore nan bono noxo ŋa su. An ga nti mulla dangon nan baga ŋa su. An ga nta mulla, an ga no ɲamari wona ɲamari yunkuta su. Labuda an na fere ɲa Mamadu a tora nan bago kamma. Kellexe Abu Talibi a da remme ke xiri. A ga da remme ke xiri, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ti danŋa ti, يا ابن أخي، إن القوم جاءوني. Ŋa xille ma ti soro ŋa ti ri kattinŋa de. فقالوا لي كذا وكذا. I ri ke ko, i ri ke ko, i ri ko. فأبق على نفسك ولا تحملني من الأمر ما لا أطيق. Mamadu fere ɲa, an na sokku xo fuduri, an na wase foronin xa kamma laganta kebe tingana. Yo no ŋo kun Annabi alayhi salatu wassalam, xo lemmen cumo xo ŋa, a tolla sondo men ŋa da simana da, i faaba xoore de, a da bakken joppi ŋure. A da bakken ŋure. Annabi alayhi salatu wassalam, a xusi i falle koy. A ti faabe ke danŋa dagante kati, والله يا عم، لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر ما فعلت حتى يظهره الله أو أهلك دونه. A ti wallahi, n paaba, hari n da kiye lonte na xaso lonnoge. Nanti kudo na ke dina sefe ŋa ra. Nta walla, ma ke ŋa nte xade. Ma Alla ga ni dina ke bangandi, ma ke ŋa nte n ke na halaki do dina ke golle batte. A falla di falla koy faabe ke, a do wuye ŋa me. A hinne nde fa remme faabe ke raga no ŋa. A da xiri. A ti danŋa, أقبل يا ابن أخي. A ti yeli. A ga ra ti danŋa, daga. اذهب فقل ما أحببت، والله لا أسلمك. Daga, fo be n da li ŋa n da na ko. N ta n kinni sere, n ta bakka do sere na. Alla faare ŋa alayhi salatu wassalam, a da tora gebe wori ku ŋa, mushrikinu ku maxa. Khassatan, faramir waxatini be ni a ga na daga Alkaaba ŋa, nanti i wa sallini. Xa soro be ni ga da Annabi toro, o ra yi yogoni konŋo folomane. Nte gabo no sirinŋa, bawo na Annabi, a toro nda na ŋa Makka sere ra nta jaatene. Xa ku be ni toro ŋa xora kamma sirin, sirin, sirinŋa. Fanan na Abu Jahal ya. Abu Jahal, a toxo ɲimene Amr bun Hisham ya. Amr bun Hisham bun al-Mughira. Kota yogo Abu Jahal a ti Makkankon da Quraysi kankon da a ti Mamudu de, a ti Mamudu do fi be gari xa yi meri wori ba. Ga xa dinan bonondini, a wa xa bati fonun kana, a wa xa tuwanu ɲana haqilan loxo, a wa xa fabani xasene, a wa i ke na kuna Alla yi, i na kuna ti Alla yi, nanti xumbane, Min do gide ga taxa kane, ɲimmera ga ta gide be wutu. A ga na sujudi na, an da salli na ra xannen kam. Na yi men karatay. Seli xa ga kanna, Mamour ga na kara, xadi laga xanin kin Mamour soro. Walla ga na liŋa xa da, xa ga fasandi ni da xa na fasandi, xa xumbane min ke ken da. Banu Abdu Manaf, fo be ga liŋi da ken pali na da, Mamour soro. Yellen kara da gide wutu. Fay magar ko mo be ta da gide wutu. A taxu faren ka daga faren du ku sallallahu alayhi wa sallam. Faren mpurte waxatin kiɲe a ga telle salli Alkaaba. Ken bire farlan callu kargin tadu. Annabi ɲimmu cu su ga salli ne moxo be, soxuba i na salli, lelle i na salli. Annabi xa ɲi ke ɲa de sallallahu alayhi wa sallam. Ken cuwa fana, ken da ɲi Quraysh mu mancu i taxuni grand place ni ŋa. Ala andiya, ay go bangu ga tini, xosinŋu, dingiro be ni gide berni misidi laxu ŋa, soro ŋa masala ni, walla koro ŋa dingiro be ni grand place ni. I wo taxunu, i si wo dukku Abu Jahli ga fo be de bada. Faren ga sujudi bane sallallahu alayhi wa sallam. Abu Jahli di gide mutu, a da teŋe annabi ya nanti wo tellaro a xannen kamma. A da ga teŋe annabi alayhi salatu wassalam. Soroncu taxuntonŋa, i ya xinŋe ya do giden do falla ɲille ŋa me. Giden ŋa kitten ŋa ay falla mbakka. Ay falla mbakka, ay falla mbakka, antunu ko sere be ga xenne. A kuloru ke xa, a none ke yille, ma ga ɲaana ko tongore mo. A da giden kitte baki kitte. I ko xosi gire Quraysi gan ko kuno xona kan. Ya Abal Hakam. Abu Jahli kono ya ɲaana. Ana xirindi toxo ɲa. Manne? Ma laka ya Abal Hakam? A ti wallahi, a ti giri kata annabiya, kudon na, nger fumbe kon xada daru na ken dabari. Xa nga tinto annabiya, nde fadeya wori xo fo be ga xo ɲogome ma, fo be ga xo ɲogon dinka, nde ke ɲa wori. Madama me walla bada, fonne anin kammu. Kamane ndi ɲogome ɲa baganda jonŋa miside laqqe. Ɲogome ke ga da xannen putu katte ya ga teŋinay. A bane ande wori sere ma wori. I ga da ko annabi da alayhi salatu wassalam, a ti, "Dhaka Jibril, walaw dana la akhadahu." A ti Jibril wan, a ta ga tinto, ga misa ɲa ragana. A ken Abu Jahli, waxati gebe ɲani, a ga faren kabane sallallahu alayhi wa sallam, tana maxa salli, sallente fo sirono. Xo sasa, an ga ɲaŋana muku soro ɲogoniya. I ga sujuda na misono, an na manne murunu ɲiɲenŋa. Salle na manne sirono. Abu Jahli fina ɲi ken dabana alayhi salatu wassalam, a ka fina toran qabila ni ɲayi. Gana Mamur wori bana, an tale minna xadi. An tale salli a xadi ba. Ila akhiri. Ken ɲani wa kota ɲogo annabi ga butu. A ga butu bana daga siga kane da gama xusti da annabi ketin ke ma kuma dan tanna ke salle wara. Kuma fa bu xoriyan. Kuntu kun a xabilan kara a fa bu xoru ɲan kunga. Itine na ken xad fa bu xora huya wutu. I na ken ɲa ɲa duda autorité ŋa. I na ken ɲa ɲa duda kanda ŋa. I na ken ɲa ɲa duda ŋa mare kacce ŋa. Na Muhammadu forcé, a na maxa lato. A ko siga kane nan tan nabi dan, "Alam anhaka an hada ya Muhammad?" Man pata, man kaba ke ya, ma salle ke ya. Yo no ŋa, faren xa da xanne ŋutu kammu ŋa. Faren xa da xanne ŋutu kammu ŋa. Ken da toro birmanda faren ga di xanne ŋutu kammu ŋa kati ke a ti dan, "Atuhaddiduni?" An ni n ke ya baxa baxana. An ni ɲa baxa baxana Mamur. Kura limma bi n ke maxa debe ke noxo ŋa. Ana aktharu ahli alwadi nadiyan. Kura limma be gi maxa. Ke région mu ma noxo sere sunte ken ta, ken me Qur'an le maga. Allah da aya liti subhanahu wa ta'ala Qur'an ya. Jaba Allah dali tabaraka wa ta'ala. Kalla. A da gare ko Muhammadu. A ga ra n baxa baxa nanti Qur'an lemmo ku be ni gabo ŋi maxa. Taxalle ma ke be gabe ŋi maxa. لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة، فليدع ناديه. A ga ke be deberini. Na komen pata sallina, kaba ga sallini, a ga ma wara. Mo ga ra fangiti tangaran toron, an toren ŋa lahara kota. Tangaran toro garante ke be ga maxa ya. A ga rondini junubun noxoni ŋa. Ken kota, Qur'an lemmo be ga maxa ni xiri. I na dema. A ga ni xiri, kamani ndali سندع الزبانية, min xa ga da jahannaba ŋo kun xiri katte a kota. Min ga da jahannaba ŋo kun xiri katte. Abu Jahal, aw gelli a toro ndubeni, a ga di ɲa faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Ken ya kota ɲogo ken Abu Jahli. A daga ti, Makkanko nda ken bire jama ŋa taxunu. Kita xa ku masako a. Kanna Muhammadu yaba. ألا رجل يقوم إلى فرث جزور. Seren taxa noxu ŋa ba ga telle nan giri nan daga ɲogon karindi noxu, noxu lemu ku be ni ga sakkano ŋa. جزور بني فلان. I ga na ɲogo mon kari, i gi noxu dum fo me xinto be gi noxu, i gi bagandini, i gi fitan noxu be. Seren taxa ya banda ga fo xorono ŋa, a na lawar Mamudu kamma sallallahu alaihi wasallam sujudinte. Uqbat bun Abi Mu'ayt wa taxunu. Uqbat bun Abi Mu'ayt. A ti ke rayda. Giri. A daga ke mexe xore. Nuxulle mundo kusundo fo mexinte sugani fitene sindi kun noxo ŋa dagi xora diri. Ken bire Annabi alayhi salatu wassalam wa sujudi. Alkaaba noxo. A di wuta di fitta Annabi kamma. A da soro yogo ni toro yimme, a sere suma sako, bawon ken bire Abu Jahal. A di gongo ŋa sikki. A ya ɲamari burene ke. Sere suma kor kitene. Nan daga. Nalli mexe ke baga kammay. Hadama ŋo toxo wunu i ga konŋo. Digame maga kiɲene kanga Fatumata angiri. Annabi di bakke sallallahu alaihi wasallam. Fatumata ri radiyallahu ta'ala anha, a ya ni mexe ke wutu, na bugu fabe ke kamma na fitta. Annabi alayhi salatu wasalam a ga giri a duwa. A ti, اللهم عليك بالملأ من قريش. E Allah, ke jama bure be ga Quraysiya, n da finto xa maxa yi. I raga, a da soro yogo ni toxonin ko. Ke digame kun, ke masala ŋe kun da Abdullah ibn Mas'ud yan da ko. Abdullah ibn Mas'ud, a ti fare ŋa da sere be ni toxonin ko a kota nanti Allah, nan tani raga, a ti di wari Badri kota ŋa i su kara, i di su kari Badri. Allah fare ni langande di su raga, i di su kari Badri. Abu Jahal, aw gelli xibaru beni, parce que Allah faren do Abu Jahali i xisan gille ɲana, wono dingiro a koŋota. Kudo muslimen na tu, dina kebe gan kittenŋa, kebe ga dari ti kattanŋa, a tumante mara ti kattanŋa. A do Annabi dangi noqu gebe ŋi i maxa ya. A da mu ɲogo mon xobono yogoyi, i na ta dangal Irashi, tambo ɲene. Yigo ke gari, Tiri ɲogomun tambun xalisi ɲa wutu. An da ri tasu, a na ta danga daga fonti maxa. An da ri tasu, a na ti daga fonti maxa. Ko da yigo ke ga la seme a xos da teŋi ti Makkankon jama i debe i xirisuncu ga taxunu place be a xos da kanone. Be a ti xa ga mi ke dema. I di ɲogomon gaga. Abu Jahli ya, Abu Jahli bari tugana. Makkankon di Makkanka xusu, i su kafumantonte danga, an ga da i su a nan tuga, daga Muhammadu no, a nan daga moxo kunda. Soron ko na ko nanti Makkankon ku ngari ke ko ken kota, i di ko tolinta ko mbabu ɲa, misonde mbabu ɲa, a nan xalisi ɲa mula, daga ko Mamudu danga. Ala kulli hal, na ga ɲa moxo su, Makkanko ku, i da wara katta Nabi sallallahu alaihi wasallam. I da wara katta Nabi. A ga daga, a ga di moxo ko. A ga da faren bolla kin ko alayhi salatu wassalam. A ga di moxo ko danga. Faren to daga. A ti faren da ŋa ti mulla ni dema. A to daga. I ga daga, a ga da fulla xin kato Abu Jahli ya. Abu Jahli ti koni, man hada? A ti ke Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A ga bakka déjà, a ga da Mamudu toxo ke mugu, a ga bakki kompe noxo, ken bire giyan cu yille. Mamudu kanu yenda. Allah faren ti da ŋa ti ke, a tambo be ga ŋa tambon tuga. Ke tambon tuga. Abu Jahli ti, sigan place ke, maxa giran batte ke de. Ndugu sasa, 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 maxa giri yere, minga da a xalisin cu sokine. Annabi ti gonda ŋa ti maxa giri yere, a wara nan xalis ke sokina. A da xalis ke su konte wutare kine. Mais Qurayshi dan ko, i ga da ke mugu, i kun xale yigo ke wara kattay, Annabi ya comme tolinta xun babu ɲa yi. Xo na koy nanti Mamudu ranta fofo da debe ke. Xi ga da mugu nanti Annabi alayhi salatu wassalam, a ga daga katta Abu Jahli ya. Abu Jahli da tambon cusu tuga non dono ŋa. Kinde da sama. I ti Abu Jahli da ŋa, ويلك يا أبا الحكم، ما رأينا مثل ما صنعت. قال: ويحكم، والله ما هو. يا أبا الحكم، an ga da ke be de, wallahi, ke bone xana. An ga da ke be de, bone ke me, wallahi, abada. Sinon, والله ما هو إلا أن ضرب علي بابي حتى سمعت صوته. A ti, a ta din polla xenya ko tangada xannem mugu. فملئت منه رعبا. N gi jimme ke fagu kanu ya ɲa yi. N ga da xanne ke muguta. A ga ti n ke Muhammadu ya ni. N condo me ke n gi jimme ke fagu kanu ya ɲa. ثم خرجت إليه وإن فوق رأسي فحلا من الإبل ما رأيت مثله. A ti a falle n bogu n ga baka kata Nabiye ɲin kolla ke kamma. Ɲogon gumbu an ciki ɲin kolla ke kamma ya madama me walla bada. Bi mana a ya xinga, a ya xinga siginta nga du kamma yo. Abu Lahab, Abu Jahal, walakin xalle ŋa ra kundu. Aw keli soro be ni i ga tini dangal mustahzi'un. A ken Abu Jahal, Abu Lahab. Abu Lahab da xibaru ŋol folmane. Faren pabo gore yani. Sere be ni ga da Annabi toro. Ay me kan noxon pede. Me xabila latun noxon Abu Lahab ya. A ga ni, a ga mexe ɲa gana nan daga wara folla xenga do wuronga. A di yaqqe. Kudo a ga na ɲi bakka a ga telle salli a na rano. Bawni taxalle mu ɲani malato me taxal taxuruxu. Fare ɲi a ga na mexe be, le fajiri be a ga na bogu a ga na, ga mexe ɲini, fiteno dukana do sasendo kentana. A na Banu Abdu Manaf gangu. A na ti, "Ya Bani Abdi Manaf, ayyu jiwarin hada?" Banu Abdu Manaf ko na, kono xa. Man xa taxalle menu taxalle maxunu ke xa. Sere do soro ma taxalle maxu, an ga na saxu. Katanga gilli nan ampulla, an kampulla xicu me xiti. Ya ken kunga, a ken ngolle ke, fo be ga i la talla ngara ɲoŋondini Abu Lahab. A yaxe, Ummu Jamil, a ya ɲi kafini a ga demana. Yo, ken na misalu xore, o danŋa, o gan xawana du tangayi, bawo misalu bure ɲen. A ya gani yugondi yaxen nan kafi xa ga dina bonondini. Wona yugo do yaxare wori noxu su, xa ga kafini garen kamana dina bonondi. O na ta xa kunŋa Abu Jahli, Abu Lahabi misale ɲa xa kun. Abu Lahabi di yaxe Ummu Jamil bint Harb.